Уй-хирте вырма пырать-и, суйлав иртет-и, пӗрремӗш юр ҫӑвать-и, эпир пурте мӑна та ҫутатса паратпӑр. Наци телевиденийӗ общество пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ кашни структурӑпах тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Телевидени йӗркеленӗренпе 5 ҫул ҫитрӗ. Паян министерствӑсемпе тӗрлӗ организаци ертӳҫисем, хаҫат-журналти телерадиокомпанисенчи ӗҫтешсем пире саламлама килчӗҫ. Ну, эсир чӑн малтан ҫамрӑк, сирӗн коллектив та питӗ ҫамрӑк. Пур енчен те ҫамрӑксен куҫӗпе тен пӑхатӑр пурнӑҫ ҫине. Паянхи куна илес пулсассӑн наци телевиденийӗ пӗтӗмӗшле илсессӗн вӑл республика ҫыннисене кашни кун мӗн пулса иртни ҫинчен, политика ыйтӑвӗсемпе, экономика ыйтӑвӗсемпе тата социаллӑ ыйтусемпе чӑн малтан хыпар илсе килекен телевидени тесе калама пултаратӑп. Журналистсене мӗн сӗнес килет? Пӗрремӗшӗ, яланах хӑюллӑ пулӑр, яланах патвар пулӑр, яланах таса тата тӗрӗс информацине куракансем патне ҫитерме тӑрӑшӑр. Суйма юрамасть, паллах. Куракансем, паллах, сире мӗн сӗнес килет? Яланах хӑвӑрӑн пурнӑҫа ирхине те, каҫхине те ырӑ ӗҫсем тума наци телевидение пӑхса малла ӗҫ тума пултаратӑр. Хальхи вӑхӑтра наци телевиденине кабель урлӑ республикӑра пурӑнакан пӗр миллион ҫынна яхӑн курма пултарать. Республика тулашӗнчисем вара кӑларӑмсене интернетра онлайн мелӗпе пӑхаҫҫӗ. Ялсенче ҫыхӑну хӑвӑртлӑхӗ япӑхрах пулнӑ пирки халӗ патшалӑх программипе пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кӗртеҫҫӗ. Малашне пире куракансен йышӗ татах та ӳсӗ. Чӑваш ҫемйисем, чӑваш ҫыннисем пурте вӗсем вӗт-ха чӑвашла передачӑсем курасшӑн. Чӑваш передачисене, чӑваш фильмӗсене, чӑваш спектаклӗсене. Ӑна курмалла чӑваш ҫыннисем, чӑваш халӑхӗн курмалла. Ҫавӑнпа та малашлӑхӗ пысӑк наци телевиденийӗ. Нумай ҫынсене, конечно, паллах, пенси ыйтӑвӗсем те интереслентереҫҫӗ. Ҫак енӗпе эсир пире пулӑшса пыратӑр. Нумай ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен хӑй вӑхӑтӗнче халӑха кӑтартса паратӑр. Ман сӗнес килет, сирӗн ҫитӗнӳсем аталанса пыччӑр. Сирӗн журналистсем ҫӗнӗлӗхсене хӑй вӑхӑтӗнче кӗртсе, йӗркелесе пыччӑр.